Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ «Ахӕм хабӕрттӕ» студийы Брытъиаты Феликс, уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны хицауад снысан кодта уӕлӕмхасӕн мадзӕлттӕ медицинон кусджытӕн. 34 милуан сомы схардз кӕндзысты, коронавирусы ныхмӕ чи архайдта, уыцы кусджытыл. Бӕлвырддӕр информаци нӕ абоны равдысты. Нӕ республикӕйы районты кӕм ног спортивон объекттӕ аразынц, кӕм та чи ис, уыдон цалцӕг кӕнынц. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активистты сӕ цӕст дарынц куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ. Цы федтой, уый уын равдисдзыстӕм. Сидтонтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой ӕфсады ӕппӕт домӕнтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ ард бахордтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хъӕбатыр уӕвыныл. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд фараст адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4659. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 234 адӕймаджы. Уыдонӕй тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны ис 213, ковидимӕ 34-ӕй, реанимацийы дыууын иу адӕймаджы. Аппаратты фӕрцы улӕфынц азтӕй. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис 15 сывӕллоны. Коронавирус цы рабӕрӕг кодтой иумӕ. Рахизфарс районы сӕйраг рынчындоны ис фондз адӕймаджы, иумӕ дзы раиртӕстой коронавирус. 34 милуан ӕмӕ 376 мин сомы рахай кодтой федералон бюджетӕй уӕлӕмхасӕн субсидиты хуызы Цӕгат Ирыстоны медицинон кусджытӕн. Фиддонтӕ фыст цӕудзысты, коронавирусы ныхмӕ чи тох кӕны, уыцы дохтыртӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй. 34 милуанӕй дыууын аст бафиддзысты зындӕр уавӕрты ӕмӕ уӕлдай фылдӕр рӕстӕг чи куыста, уыдонӕн. Вирусӕй рынчын адӕмы чи дзӕбӕх кӕны ӕмӕ йӕ цардӕн тӕссаг кӕмӕн у, уыцы дохтыртӕн та ӕхсӕз милуанӕй фылдӕр. Ӕдӕппӕтӕй эпидемийы райдианӕй Цӕгат Ирыстоны медицинон кусджытӕн уӕлӕмхасӕн фиддонтӕ рахай кодтой 640 милуан сомӕй фылдӕр. Республикон клиникон рынчындон абон райдыдта кусын пъланмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадӕй. Цы уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ дзы ис, уыдоны руаджы раздӕр цы рынчындӕттӕ бацӕттӕ кодтой ковид-пациенттӕн, уыдон ныр фӕстӕмӕ сӕ куыст фӕткмӕ гӕсгӕ кӕндзысты. Республикон клиникон рынчындоны цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Коронавирусӕй рынчынты раздӕр рафыстой, уый фӕстӕ бӕстыхӕйттӕм бӕстон базылдысты санитарон ӕгъдауӕй. Къуымтӕ ныссыгъдӕг кодтой. Коронавирусӕй рынчынты та ныр дзӕбӕх кӕнынц тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазы цӕстдарӕн федералон службӕ фӕнысан кодта, 2000 фыццӕгӕм азы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн информатикӕйӕ цы фӕткмӕ гӕсгӕ дӕтдзысты, уый. Иннӕ аз ацӕудзӕн компьютерон хуызы. Уыимӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт регионты дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта ахуырад ӕмӕ наукӕйы къабазы цӕстдарӕн федералон службӕйы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Музаты Анзор. Раздӕр фӕлварӕн лӕвӕрдтой гӕххӕттын бланктыл. Ног хуызы дӕттыны демоверси та фенӕн уыдзӕн сентябры райдиан. Ног фӕтк фыццаг бамбарын кӕндзысты ахуыргӕнджытӕн, уый фӕстӕ рауагъдонтӕн. 2000 фыццӕгӕм азмӕ специалисттӕ сбӕрӕг кӕндзысты скъолаты техникон цӕттӕдзинад дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн информатикӕйӕ чи дӕтты, уыдоны нымӕц афӕдзӕй-афӕдзмӕ рӕзы. Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц федералон программӕтӕ. Афтӕ нӕ республикӕйы районтӕй кӕмдӕр аразгӕ кӕнынц, кӕмдӕр та цалцӕггонд цӕуынц спортивон объекттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ бабӕрӕг кодтой Архонское ӕмӕ Мичурины хъӕу. Федтой, Ӕрыдоны цы спортивон ног комплекс аразынц, уый дӕр. Семӕ рейды рацыд не сфӕлдыстадон къорд. Бакӕсӕм се рмӕгмӕ. Архонкӕйы станицӕйы дыккӕгӕм скъолайы спортивон зал сног кодтой. Пъолыл байтыдтой ног линолеум, къултыл сфидар кодтой сӕрмагонд маттӕ, дуӕрттӕ дӕр раивтой. Бӕстыхай сцалцӕг кодтой «Спорт норма жизни», зӕгъгӕ, федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Хауы национ проект «Демография-мӕ». Сывӕллӕттӕн физкультурӕйы урочытӕ амонынӕн ис нырыккон уавӕртӕ. Нашей школе произведен капитальный ремонт. Ацы аз нӕ скъолайы спортивон зал бындуронӕй рацарӕзтой. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы зӕронд бӕстыхайы ницыуал баззад. Ахуыры азы райдайӕнмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, куыд ахуырдзаутӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ахӕм ног уавӕрты урочытӕ кӕнын уӕлдай ӕхсызгон уыдзӕн. Сывӕллӕттӕн ам сарӕзтой дзаумӕттӕ ивӕн ног ран дӕр, йемӕ хинайӕн бынат дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ сног кодтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, хъармдӕттӕг хызӕгтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ раивтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой. Формирование технического задания в смету. Бӕстыхай сметон гӕххӕттытӕ куы нысан кодтой, уӕд хыгъдмӕ спортивон инвентар нӕ бахастой. Балхӕндзысты сӕ, фӕлӕ ӕндӕр проектмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ нӕм ис фарстатӕ, зӕгъӕм, баскетболӕй хъазынӕн фӕз ӕмӕ гӕстӕ чи ифтонг кӕндзӕн, уый. Рудзгуытыл нӕй хызӕг. Куыд кусдзысты ацы хъуыддагыл, уымӕ ӕркӕсдзыстӕм. Дарддӕр пъланмӕ гӕсгӕ Мичурины ам кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны спортивон фӕзы арӕзтад. Хъӕуы ма дзы зӕхх ӕрытауын ӕмӕ цалдӕр тренажеры сифтонг кӕнын. Хъазынӕн ног бынатмӕ ныридӕгӕн сывӕллӕттӕ бирӕгӕйттӕй тындзынц. Пришли первый раз, и нам очень понравилось. Мах ардӕм фыццаг хатт ӕрбацыдыстӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Ам ис спортӕй архайынмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, турниктӕ, футболӕй хъазынӕн фӕз. Фӕстӕдӕр ӕрбамбырд уыдзыстӕм лӕппутимӕ ӕмӕ хъаздзыстӕм. Ам дӕр аиппытӕ разынд. Спортивон фӕзмӕ бахизӕн нывылгонд нӕма у. Проектмӕ гӕсгӕ дӕр дзы ахӕм куыстытӕ нӕй. Бынӕттон администраци ацы фарстайыл фӕнд кӕны хи хъарутӕй бакусын. Вошел въезд на территорию. Фӕзмӕ бацӕуӕн проект нысангонд нӕу. Ныр лыггӕнинаг фарстайыл нӕхӕдӕг архайӕм. Куыстытӕм бавнӕлдтам. Ӕнхъӕлдӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ фӕуыдзыстӕм. Ӕрыдоны ныртӕккӕ аразынц ног спортивон комплекс. Аразынӕй райдыдтой фарон аз, фӕуынӕй фӕнд кӕнынц иннӕ аз кӕрон. Ныртӕккӕ самадтой фыццӕгӕм уӕладзыг. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн фондз залы, спорты алы хуызтӕй архайынӕн. Уыцы иу рӕстӕг дзы фадат уыдзӕн 105 адӕймагӕн. Бӕстыхай аразынц демография национ проекты фӕлгӕты. Федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕ йын рахай кодтой 205 милуан сомы. Ныр ацы объект дӕр ис Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты хыгъды. Йӕ байгом кӕныны онг ӕм сӕ цӕст дардзысты. Ахӕм мониторингтӕ аразынц ӕппыныдзух. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый руаджы канд лыггӕнинаг фарстатӕ иуварсгонд не рцӕуынц, фӕлӕ ма фидӕны арӕзтадты ахӕм рӕдыдтытӕ скӕнын нал бауадзынц. Гогаты Марат, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕнкъард хабар. Йӕ цардӕй ахицӕн Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уӕнг, курдиатджын ирон прозаик Дзабайты Таисӕ. Йӕ сӕйрагдӕр романтӕ сты Донхӕрис ӕмӕ Сидзӕртӕ ӕмӕ сидзӕргӕстӕ. Ӕвдыст дзы ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цаутӕ. Фӕсчъылдымы тыхст ӕмӕ гӕвзыкк цард, уӕды сабиты фыргуыст, колхозы быдырты ӕмӕ хӕсты азарӕй сӕ саст хъысмӕттӕ. Дзабайты Таисӕйыл ацы аз сӕххӕст 85 азы. Йӕ уацмысты равдыста, цард куыд ӕнкъары ӕмӕ йӕхи удыхъӕд цы уарзты тӕгтӕй нывӕзт у, уый. Зӕгъын мӕ фӕнды уый, ӕмӕ Таисӕ ӕдзухдӕр фыста, йӕхӕдӕг цы банкъардта, ууыл. Сӕйраг темӕйы уыдис уый. Ӕмӕ йӕ уыцы роман дӕр фӕндаг ссардта адӕмы зӕрдӕтӕм. Уыдон сты романтӕ, романтӕ ӕнцон фыссӕн нӕу. Фӕлӕ Таисӕ фыста ӕндӕр уацмыстӕ дӕр, радзырдтӕ, новеллӕтӕ, уацтӕ, царды фарстатӕй, ӕхсӕнады фарстатӕй йӕхи иуварс никӕд фӕкодта. Фӕлӕ сӕ зӕрдӕмӕ иста хӕстӕг, мӕ сыл фыста зӕрдӕйӕ. Алы фыссӕджы ацыд дӕр ацы дунейы стыр бӕллӕх у. Уый тыххӕй мӕ фыссӕг у адӕмзӕрдӕ, адӕмхъӕлӕс, рӕстдзинадхӕссӕг, адӕмӕй ӕхсӕнады хсӕн хид. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзай ӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ ард бахордтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ хъӕбатыр уӕвыныл. Мотоӕхсӕн хайӕдтӕй дӕппӕтӕй ард бахордтой дыууын ӕрыгон салдаты. Сидтонтӕ зӕрдӕ бавӕрдтой, ӕфсады ӕппӕт домӕнтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уымӕй. Ард хӕрыны кадджын мадзалы ӕрыгон салдӕттӕн арфӕйы ныхӕстӕ загътой ӕфсӕддон дӕлхайӕдты командӕгӕнджытӕ. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ӕфсӕддонты хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ ныййарджытӕ. Сӕ ныстуан уыд фыдӕлты хъӕбатырдзинад хъуыдыгӕнгӕйӕ сӕрбӕрзондӕй Уӕрӕсейы кад размӕ хӕссын. Традицимӕ гӕсгӕ ӕфсӕддонтӕ ард бахордтой, сӕ размӕвӕрд хӕстӕ кадмӕ радӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, уый тыххӕй. Ардхӕрды фӕстӕ ӕрыгон лӕппутӕн райдайдзысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Амондзысты сын хӕцӕнгарзимӕ ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйӕ куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» ӕмбырд кӕны инженерон-техникон ӕмӕ бӕлвырд наукӕты цымыдис кӕй кӕнынц, ахӕм сывӕллӕтты. Ног ахуырадон модуль кусын райдайдзӕн сентябры астӕуӕй ӕмӕ ахӕсдзӕн январы кӕронмӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг «Кванториумы» сывӕллӕттӕ лӕвар ахуыр кӕндзысты аст хуызмӕ гӕсгӕ: IT, аэро, био, робо, медиа, хай-тек, инженерон математикӕ ӕмӕ промдизайныл. Уымӕй уӕлдай сын фадат уыдзӕн англисаг ӕвзаг шахмӕттӕ ӕмӕ математикӕ ахуыр кӕнынӕн. Технопарчы бынат ис ӕппынкъаддӕр 1000 сывӕллонӕн 7 азӕй 18 азы онг. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, иу кванториум ма тагъд рӕстӕджы фӕнд кӕнынц Мӕздӕджы байгом кӕнын. Сентябры та Дзӕуджыхъӕуы йӕ дуӕрттӕ байгом кӕндзӕн IT-куб. Ахуыр дзы кӕндзысты робототехникӕ ӕмӕ программированиейыл. Набор в кванториум происходит очень просто. Хи бафыссӕн ис ӕнцонӕй. Хъӕуы ӕрмӕст кванториум 15 стъӕлф.ру сайтмӕ бахизын ӕмӕ уым куырдиат ныууадзын. Ныййарджытӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн бар ис, цы къабазы сӕ фӕнды ахуыр кӕнын, уый равзарын. Равзарын ма дзы ис, цавӕр бонты ӕмӕ фӕлтӕры сӕ фӕнды цӕуын, уыимӕ ма бирӕ уӕлӕмхасӕн информаци. Мах та сӕ кармӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ къордтыл адих кӕнӕм. 15 туристон балц фӕдӕ ацы мӕйы райдианӕй срегистраци кодтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады. Ведомствойы куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй арӕхдӕр Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуынц Мӕскуы, Карели, Челябинск, Свердловск ӕмӕ Новосибирскы облӕстӕй туристтӕ. Уарзондӕр бынӕтты альпинистты хсӕн Хъазбеджы хох, Дыгургом ӕмӕ Хъӕрмӕдоны ком. Ӕдӕппӕтӕй республикӕйы регистраци скодтой 17 туристон къорды. Уый у 127 адӕймаджы. Се хсӕн нӕй фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрджытӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ. Туристон маршрут регистраци скӕнӕн ис электрон адрисмӕ бӕрӕггӕнӕнтӕ арвитгӕйӕ. Уыимӕ ма Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сайты дӕр. Регистраци скӕныны фадат ис куыд уӕрӕсейаг туристтӕн, афтӕ фӕсарӕйнӕгтӕн дӕр. Фӕнысан кӕнын хъӕуы, уыимӕ балцы рӕстӕг маршрут къорды цал адӕймаджы уыдзӕн, стӕй фӕстӕмӕ кӕд хъуамӕ сыздӕхой, уыдӕттӕ. Уый нӕ программӕйы фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Столф ТВ-ы. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.